Bankada opozisaun vota kontra iha aprovasaun finál globál Orsamentu Jerál Estadu tinan fiskál 2024, kuarta-feira ne'e iha Parlamentu Nasionál. Sekretáriu Jerál Fretilin, Mari Alkatiri, hamutuk ho deputadu sira husi bankada Fretilin, iha diskusaun loron dalimak loron ikus, kuarta-feira ne'e, vota kontra ba proposta OJE 2024 iha votasaun finál globál. Alkatiri esklarese, nia mai la'ós de'it atu vota kontra, maibé nia mós laran moras, tanba durante prosesu diskusaun OJE 2024, iha faze jeneralidade no espesialidade, hamosu situasaun konfrontu entre deputadu bankada opozisaun ho governu iha Parlamentu Nasionál. Portantu, totál Orsamentu Jerál Estadu 2024, ho montante biliaun ida 95, ne'ebé aprovadu iha finál globál, ho votu a favór 41, kontra 23 no abstensaun zero. Votu kontra 23 ne'e husi bankada Partidu Libertasaun Populár iha haat, no husi Fretilin iha 19, ne'ebé lidera husi Sekretáriu Jerál ou fundadór Partidu Fretilin, Mari Alkatiri. Alkatiri fó vota kontra ho razaun, tanba Fretilin promete atu halo opozisaun ne'ebé konstrutiva, i Fretilin iha ona pozisaun. Tuir Alkatiri, pozisaun konstrutiva ne'e katak interasaun pozitiva, intervensaun konstrutiva entre sé mak ukun, tenke ukun ba povu tomak, no sé mak halo opozisaun ne'e atu serví ba povu tomak. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.